kadusid siin hooaja alguses ei ole päris ründavalt Kuressaare seal juures päeval paberi peal seda mängu alustab arvestades seda on Mannone see sama keskpoolkaitsja German Schlein samuti poolkaitses mängiv Tre Fortune kui siin on väga ohtlik olukord nüüd lendab lapa sisse no kuidagi hädaga suudab selle ära klaarida aga ainult Järvelaidil ei jala peale Järvelaid läheb nüüd miilist mööda et see enderdus veel Järvelaidilt ja tuleb siit ka pealöök aga seal ei saa paremale äärele selle palli saadab miili peale ja jääbki pall Kuressaarele Reinkord Reinkordi kõrge tsenderdus ja nüüd on võimalus siit tulla aga ei löö seda palli poolega viiakse aga ei jää see seal Kalju valdusesse esialgu aga nüüd teine võimalus keskvälja ehitlus ja jääb see palli õnnega pooleks nüüd Nõmme meeste jalga teete Fortune Lõgi koht on olemas, aga seal on tutka hästi vastas. Subotin lööb peale ja Kalju võibolla selle mängu kuma või tõsisema näoga selle palli taga. Lahel on ka seal mõnugi paari sammu pealt mõnus keerutada ja lähebki laht löögile. Ja Merits seal ei suuda seda palli püüda, vaid see võib teha, sealt võib tulla. Aga hoopis Paur keerutab päris hästi ja siin on nüüd esimene olemas. Ja kas see suluseisulipp jääb alla? Jannis Sibelikidis on see, kes Nõmme Kalju skoori avab selles kohtumises sellel hooajal. 56. minuti alustuseks ja läheb Kalju selle kohtumist lõpuks ometi 1-0 juhtima. Komissarov kaval tsenderdus sinna Maarinile ja Maarinil tuleb siit väga täpne tsenderdus. Ja Aleks Mattias Tamm otsustab selle mängu täna ära. Selle teise väravaga Nõmme Kalju 2, Kuressaare 0 89. minutil ja siin nüüd ei ole enam Kuressaarel ilmselt enam varianti. Väga kaval pall kõigepealt Komissarovilt ja Maaril ka täpne tsenderdus seal Tamme üles. Seid heid lahendusi ei kipu tulema ja kõlabki lõpu vile. Nõmme Kalju 2, FC Kuressaare 0, Kalju on siis esimene meeskond sel hooajal, kes saab Premier League'as kirja nulli mängu.